نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد. من. Dersa me îro tefsîra Keşşaf Sûrê El-Qemer serê sûre me dest pê bikin înşallah Xwedê Teala fehma wê û emelkirina bi kelamê xwe ji me re bike nesîb înşallah. Amîn. Sûretul Qemerî Mekkiyetun. Ku dibê di ayetê kerîmê de wen şeqqel qemer dibêje ku qemer hatiye şeqkirinê bûye du ciya. Navê sûre danîne sûreyê qemer ji bo vê kelîmê tê re derbas bibe mucîzeya Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam e. Navê sûre sûreyê qemer e. Mekkiyetun li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye û layiya şeqqa qemerê jî di berî hicretê bi 5 salan e. Wehye ev sûre xemsun we xemsûn ayet in, 55 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Xelqê alemê dibê iqtarebeti saet. Iqtarebet nêz bûye, es-saetu qiyamet nêz bûye. Zatî nuzûla ayetê heta ana û enê jî 1450 ji nuzûla ayetê heta na ye. Ê elbetekî son pêxemberê Xweda aleyhî selatû wesselam ku jî pê re xatemil enbiya ye pêxember nasîne, elametê qurba saetê. Dime qiyamet nêz bûye, nêzbûna qiyametê bi hatina pêxember aleyhî selatû wesselam e. Wenşeqel qemeru û qemer hîv jî bûye du ciya. Yanî cîkî jê çiyayê Ebû Qub, çiyayê Hirayê di navbeyna her du ciya da weya perçekî hatiye, perçekî li erdê bûye, perçekî jê ayrılmîş bûye, bûye du perça. Weya xwe der li gorî hinkî ulemaa înşîqaqa qemerê du cara çêbûye. Hin carkî dema li kê derê kê derê çêbûye wiya nabêjin, feqet du cara çêbûn dibêjin. Ji mucîzatê Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam înşîqaqa qemerê. Xalqê alemê dibê kî we în yarew ayeten, eger muşrikê Mekkê mucîzatekî Pêxember aleyhî selatû weselam tiştê ku delaletê dike li ser nubuweta Hezretî Muhammed aleyhî selatû weselam ku bibînin, yu'ridû riyê xwe jê diguhêzin we yeqûlû muşrikê Mekkê dibêjin kî sihrun mustemirrun. Ev ya sihrkî daîmî ye, yanî her hemen çi wextê ku em tişkî bibêjin we yaxud de em tişkî jê bixwazin, îla sihrkî tîne tişkî tîne me pê dixapîne. Evana bûya wey dibêjin. We kezzebû û tekzîba Pêxemberê me aleyhî selatû nubuweta wî dikin we ya tekzîba ku Quran kelamê Xwedê ye tekzîba wî dikin wettebe'û ehwa'ahum û dibin tabi'ê hewa'a nefsa xwe, kêfa xwe, zewqa xwe. Halbûkî di îro de di vî memleketê ku em tê de heyata xwe derbas dikin, tu ji kê bipirsî her kes misilman e. Her kes tabi'ê emrê Xwedê ye dibêjin. Ama ku em bêjin qanûnê Xwedê, hukmê Xwedê bira bê qebûlkirinê di mehkemê de hukmê Xwedê bê xeberdanê, elbette kî keskî ku qebûl bike pir hindik. Û tev jî di dev misilman in. Hukmê Xwedê jî qebûl nakin. Îşte hukmê Xwedê tekzîb dikin, tabi'ê hewa nefsa xwe, kêfa xwe, zewqa xwe, tiştê ku ji xwe re datînin, qanûnê ku datînin û wî qanûnî xelqê dide îdarekirin. We kullu emrîn musteqir, temamê emra, îşa, ew ê her tişt di ciyê xwe bibîne. Yanî Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam û tabi'ê wî ew ê başiya û mukafata cennetê bibînin we ya xelebetiyê bibînin we ya xalibiyeta heqiyetê bibînin ê nêka jî cehennemê bibînin, mexlûbiyeta neheqiya xwe ê bibînin înşallah. Dibê kî xelqê alemê iqterebeti saetu wenşeqqel qemeru, qemer hîv bûye du ciya. Hîv bûye şeq bûye bûye du ciya. Înşiqaqul qemerî. Û ji qemer şeq bîye bîye ducya mîn ayatî Resûlîllahî sallallahu aleyhî ve sellem ve mucîzatîhî negîre. Ji ayatê Resûlê Xweda aleyhî selatu ve selam çimkî wan ji pêxember xwestiye mucîzetekî, Resûlê Xweda aleyhî selatu ve selam wê mucîza înşîqaqê qemerê aniye û ev ya neke eynê zeman ji mucîzatê pêxember aleyhî selatu ve selam e. Delaletê li ser nubuweta pêxember dike. Yanî ku ji asîmana hîv were xwarê bibe du ciya, cîkî li ba wan be, cîkî cîkî di nêka li qarşî wan be û evana nêka jî bigiya we ji xwe re lê binêrin, ev ya nêka mucîzatekî mezin e ji ê mucîzatê Resûlê Xweda aleyhî selatû weselam e. An Enes, Pekî di hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam de ku hîv ji asîmana hatibe xwarê ku bi mucîzaya Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam dadê serî îcaza Pêxember bike, mucîzatiya wî bike û bûbe du ciya û xelqê dîtibe tiştekî wisa hedîs û laraq heye dibin. An Enes ibnî Malikin radiyallahu teala anhu, Enesê kurê Malik Xweda jê razî be, Ennel kuffare se'elû Resûlellahi ayeten. Kafirê Mekkê, muşrikê Mekkê ji Pêxember aleyhî selatû weselam mucîzetekî ku delaletê li ser nubuweta wî bike ji Pêxember aleyhî selatû weselam xwest. Fenşeqqel qemeru merreteynî. Îd du cara şeq bû. Yanî bû nîvî du cara, ne carkî tenê du cara bû nîvî. Bû şeq. Wekeza ev ku înşeqel qemeru merreteynî ye, ev ya rîwayeta an Îbnî Ebbas we Îbnî Mes'ûd radiyallahu teala anhum. Ji vana jî rîwayeta wan ji Pêxember aleyhîsselatu weselam rîwayet kirine, di zemanê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam li dinema li Mekkê bûye di berî hicretê pênc sale de ewan ji Pêxember mucîzatkî xwestiye, Gotiye hema vê hîva ku ewa li asîmana ye bîne xwarê û bira bê ba me bibe du ciya em lê binêrin em ê îmanê bînin û dîsa ji îmanê nanîne. Weqale Weqale Îbnu Abbas radiyallahu teala anhuma Îbnu Abbas dibê kî Înfeleqel filqeteynî hî bûye du felqa, filqetun zehebet we filqetun beqiyet. Perçekî ji hîvê çûye, perçekî ji hîvê maye. Tabî paşê her du digêne hevdu, diçin dîsa ciyê xwe. Weqale Îbnu Mes'ûd radiyallahu teala anhu, min dî Îbnu Mes'ûd dibê Xweda jê razî be, dibê Re'eytu Hîra, min dî çiyayê Hîrayê beyne filqeteyil qemerî, di navbeyna her du perçê hîvê de bû. Yanî perçekî li vî alî alî Mekkê bû, perçekî li wî alî çiya nêka bû. Ev çiya di navbeyna her du perçê hîvê de bû. Wa an ba'dî nasî, rîwayeta jinkî însan a ev, enne ma'nahu ma'na înşiqaqul qemerî ev e, gotine ku yenşequ yewmel qiyametî. Yanî înşeqel qemeru înşîqaqa vê dinyayê nîne, înşîqaqa roja qiyametê. Yanî roja qiyametê ewan hîv û stêrk û roj û tiştê ku em ê dibînin evana temam yox bibin herin a înşîqaq înşîqaqa wê gavê hinka û wî awayî gotiye ama heqîqet ne wisa ye. Ama gotina Xweda Teala Xalqê alemê ku gotiye, Ve în yaraw ayeten yu'ridu ve yequlu sihrun mustemir. Ve în yaraw ayeten. Bi şik dibîn ayetekî ve yequ ve yu'ridu pişta xwe dinê ve yequlu sihrun mustemir bêviya sihirkî dewamî ye. A ji vê ayetê tê fehmkirinê kî ev înşîqaqa qemerê ne li axiretê ye, înşîqaqa qemerê li vê dinyayê ye. Ev ya yerudduhu redda gotina ku înşîqaqa qemerê li axiretê redda vê gotinê dike. Çimkî li wê derê qemer bê şeqkirinê neyê şeqkirinê ewana îmkana ku yu'ridu ve yequlu sihrun mustemirun tu îmkanekî wan ê wî awayî tune ye kî ku ev ya nêka tu bînî bi hemil bikî li ser wê. Dema ayeta di pişt înşeqel qemerû da ve în yaraw ayeten yu'ridu ve yequlu sihrun mustemirun redda vê gotinê bi wî awayî dike. Ve fî qîraetî Huzeyfe, qîraetê Huzeyfe de ve qed înşeqel qemeru, bi qedê hatiye. Qedê ku ji bo tehqîqê re ye û înşeqe jî fêla madî ye, muheqeqî qemer şeq bîye jî. Yanî şeq bîye ye li dinyayê şeq bîye û di berî nuzûla. Sûre seqyet çêbûye paşê sûre nazil bûye. Ey iqterebetis-saatu qiyamet nêzik bûye çimkî dawiya pêxember a Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam e jî pê va pêxember tun in, pêxemberê axirê zeman e. Ve qed hasele min ayatî iqtirabîha hasil bûye ji alametê nêzikbûna qiyametê çi hasil bûye? Ennel qemere qed înşeqe hîv bûye du filqa, şeq bûye. Kema teqûlû wekî ku tu dibêjî, Eqbelel emîrû ve qed cael mubeşşirû bî qudûmîhî. Emîr berê xwe daye memleket ku were û mizgîna ku ew ê were jî mizgîncî hatiye xeber daye ku bi hatina wî. A di viranêka de ça ve qed cael mubeşşirû bî qudûmîhî ev yanêka delîla ku Eqbele yanî ku evê îqbalê çê bîye û ev yanî ku ev olayî çê bîye, ev ya ku we în yarew ayeten yu'ridû we yeqûlû sîhrun mustemirrun, ev ya jî delîla ku ev înşeqel qemeru çê bîye, derbas bîye. Ve an Huzeyfe, rîwayeta ji Huzeyfe radiyallahu anhu ennehu xetebe bil medain, Di medainê xutbe xwendiye, summa qalet pê re xutba xwe de eva gotiye, Ela inne s-saate qed iqterebet, Hişyar bin muheqeq kî qiyamet nêz bûye, we in Ela inne s-saate we innel qemere qed inşeqqe û hîv jî bûye du cara mucîze ji bo Pêxember aleyhîsselatu wesselam re. Ev ya bûye jî ala ehdî nebiyyikum Li ser zemanê pêxemberê we de mucîze olarak jê re hîv hatiye xwarê bûye bi şeqa. Dibê kî we ye ku yu'rîdû berê xwe diguhêzin ji mucîzeyê ku Xwedê Teala pêxember aleyhîsselatu wesselam pê teqwiya pêxemberiya wî dike û we dibêjin kî sîhrun mustemirrun. Yanî mana sîhrun mustemirrun çi ye? Ey daîmin mutterîd, Sihrkî daîmî ye, carî ye. Ema wextekî ku em tişkî jê dixwazin, hemen tiştekî ewa ji me re tîne, li qarşî me û me dide sekinandin. Ve kullu şeyin qed inqadet terîqetuhu ve damet haluhu qîle fîhî qed istemerre. Her tiştê ku înqada terîqet û riya wî minqad be, yanî li weka meriv bike, li pey meriv were, di emrê meriv de be û halê wî jî bi ya wayî dewam bike, yanî wekî ku xaya wî jî mucîzatê Pêxember aleyhîsselatu wesselam in. Wexta ku Pêxember dira dibêjin Pêxember ji wan re mucîzat tîne, A kulê şeyê ku ewa be qîle fîhî qedî samarra tê de gotin di heqê wî de ev ya tiştekî dewamî ye, dewam dike. Yanî çiqa bixwaze ewa nîşan tîne me pê qenaeta me pê dide çêkirinê û em jî jêr dibin me dide sekinandinê em jî dibin kî sîhrul mustemir. Qîle fî qedî samarra Lema îca re'ew tetabu'al mu'cîzatî, wextekî ku muşrikê Mekkê dîtin ku mu'cîzatê Pêxember aleyhî selatu weselam li pey hev dûne, we teradufel ayatî û ewan ayetê ku delaletê li ser wehdaniyeta Xweda nubuweta Pêxember ku li pey hev dû tên a Wexta ku evana dibêjî, dibînin, qalû dibên, hada sîhrun mustemirrun, dibên îşte ev tetabua mucîzata û evan ayeta eviya sihrekî dewamî ye, daîma ji destê wî tê bi vî awayî çavê wî ku elîyazû bîllah ka bi qenaeta wan li gorî gurişê wan yanî ku me pê bixapîne me vi alî xwe. Weqîle mustemirrun manayî çi ye? Muhkemin qewî, qewîyun muhkemin. Yanî şiir kî quwetlî ye û muhkemin, muhkem e. Yanî ku meriv qarşî ku meriv karibe wê îbtal bike, meriv karibe wî mexlûb bike tiştî wisa nîne. Îca mustemirun qewiyun muhkemun bi vê manayê tê dê belê min qewlihim istemerre merîruhu yanî mana wî istemerre merîruhu dewam kiriye merîruhu merîra wî yanî ku çi yanî dewam kiriye dewama wî yanî ku çi ye yanî muhkem e û quwetlî ye demek. Merîr çi ye Seyda? Merîr çi ye merîr? Merîr çi ye? Merîruhu istemere merîruhu dewam kiriye dewama wî. Yanî ku çi ye? Dewam kiriye manayê ku muhkem e û quwetlî ye demek. Ku ne quwetlî û ne muhkem be dewam nake. Istemere merîruhu. Wala nuha mana ana a tirkî dibêje manayê wî çi ye? Dibê weştedde fetluhu minel hîbalî. He? Daha carkî dibêje. Mela Îrfan bêje ew. Ez welam dibê dibê wetale weştedde fetluhu minel hîbalî wisa dibê ez welam. Weştedde fetluhu minel hîbalî. Belê ez welam. Yanî. Ew ya hê maye seyda. Ew ya hê maye. Weqîle qîlekî gotiye huwe mustemirun min istemerre şeyu îza îşteddet wexta ku şiddetlî bibe mîraretuhu yanî ku mîrareta wî şiddetlî bibe yanî ku çi ew werîşê ku çê dikin benê wî fetlê wî ku ku li ser du sat dikin sê gulanga gulanga li hevdu ba didin yanî ku ewan gulangê wî çi bin qalind bin wê gavê dibin mustemir. Ey mustebşe'un indena ala lehewatina la neqdiru en nusîrehu yanî mana îza huwe min istemerre şey'u îza îşteddet miraretu yanî tehdîtiya wî pir şiddetlî te'l e. Yanî ku mana ku te'l e ey mustebşe'un indena ceme beşî'e qebîhe Murrun ala lehewatina li ser ismanê zimanê me te'l e, la neqdiru qudretê me nîne ku en nusîxehu em wî bicûn têkine xwarê, hinkî ku te'l e. Kema la yusaxu çawa ku nayê ewkitkirinê yanî nayê ku mer bicû têke xwarê, el murrul mumqiru el te'lê ku el mumqiru Ew te'lê ku yanî ku son derece te'l e. Ta ku me nikare wî bicû dabil'îne, a ev tiştê ku ya jî tîne wisa tiştekî te'lê ku em qebûl bikin û em daqurtînin, em tehemila yî bikin tişkî wisa nîne. El'iyazû bîllah. Subhanallah. Weqîle sihrun mustemirun mana wî marrun zaîlun yezûlu. Yanî sihrun mustemir yanî tê û diçe, tê û diçe. Yanî wela yebqa yanî namîne. Temniyeten li enfusihim we te'lîlen. Temenniyeten li enfusihim û we te'lîlen. Yanî temeniya ji nefsa xwe re û te'lîl ji xwe re ku tê û diçe yanî ku çi ye ew ê biqede, biqediye şûna em ê jê rehet bibin dêmek manas ne. We quriye we în yurew we în yerew we în yurew eger ku ji wan re bê dîtinî, ji wan re bê nîşandayînê îca wisa dibêjin bê şer û nîşandayîn. Xelkê alemê dibê kî wettebeû ehwaahum. Bûne tab'ê qanûnê xwe, nîzamê xwe, yanî hiqûqê îslamî ye na, qanûnê ku wan ji xwe re uydurme kiriye, navê wan qanûna medenî danîne, efendim filan danîne, demokrasî danîne, faşîzm danîne, neyse neyse çi dibe bira bibe, yanî bûne tab'ê wan, tebeû ehwaahum. Wa ma zeyyene lehum şeytanu, ew tiştê ku ji wan re şeytan xweşik kiriye, ev ya ji te qanûnkî xweş e, menfîetê we, beqayê we tê de heye. Ku li pey viya nihayka neçin û yê xerab bibin, ew a bibin a bin tab'ê wan a, min def'il heqî ba'de zuhûrî. Defa heqê, heqê yîtmîş dikin, piştî ku heq zahir e, heq açiq e, heq net e, Ew ê heqî qebûl nakin û wî heqî davêne pişt xwe û ji wî heqî re neheqî navê neheqiyê pê ve davêne. El'iyazû. Ez ulan. Hatin. Bes e, em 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 ji binê îbare derên, em ji derve îbare vegerin. İstem istemerre merîruhu halatı sıkı ürümüş sağlamlaştırdı. Yanî divê werîsê xwe yanî wisa saxlem ew kir ha. Yanî wisa pêça. Saxlem hona. Ha yanî mesela te diye werîs meriv ew dike weka dike kezî weka ürümüş dike weka. Weka keziya dihone dihone îca ewan fetlê wî quwetî ne saxlem in ne fetlê wisa İstemerre merîruhu a ji wê maneyê ha. Erê? Dekerem İza iştedet miraretu. Yani İza dibê ki ve kullu emrin müstakirru. Ey kullu emrin la budde en yasira ila gayetin yestakirru aleyha. Her iş yani işê we dibe ey gelî miştika ev ê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam û sehabî wî dibin ewana her îş kullu emrîn mustexirrun yanî mealê wî sonucayî bi bal qerarekî vaye yanî ku di cîkî de ew ê bisekine. Ey labudde ey kullu emrîn labudde en yasîre îla gayetîn bi bal netîcekî yesteqirru ew emir qerar bigire eleyha li ser wê gayetî. Kullu emrîn mustaqir. Her emir mustaqir e yanî her îş netîca wî bi bal gayetekî ve ku li ser wê gayetê wê bisekine qerar bide. Ku îca çi ye? Ve inne emra Muhammedîn aleyhî selatu we selam erê Muhammed ku dawa pêxembertiyê dike ku ev Quran kelamê Xwedê ye, qanûnê Xweda, nîzama Xweda ye, emrê wî seyasîlu îla gayetîn Ê bigihîje bi bal gayekî, netîcekî, yetebeyyenu îndeha, ew ê zahir bibe li cem wê gayetê, emrê Muhammed, ennehu emrê wî heqqun, emrê wî heq e, ew batilun ya batil e, emrê wî. We seyazheru lehum, ew ê zahir be ji mişrika re, aqîbetuhu, dawiya emrê Muhammed ew ê ji wan re zahir bibe, açik bibe. Ew ya mana kullu emrîn misteqirr ev e. Ew we kullu emrîn mîn emrîhîm we emrîhî. Her îş ji emrê mişrika û ji emrê Pêxember aleyhî selatu weselam, ji emrî wî û ji emrê wan musteqirrun. Ey seyesbitu we yesteqirru ala haletî xizlanîn ew nisretî. Ew ê sabit bibe, ew ê qerar bigire li ser haletê ya bêyardimiyê we ya bi yardima Xweda di dinyayê de. We şeqawetin ew seadetin fîl axîretî. Emrê Resûlullah û emrê wan ew ê bigere û sabit bibe li ser şeqawetê we ya li ser seadetê. Yanî şeqaweta ji mişrika re û seadeta Di axretê de ji Resûlê Xweda û ji ehlê îmanê re. We quri'e musteqirrun musteqerrun jî hatiye. We kullu emrîn musteqerrun yanî kullu emrîn îca musteqerrun wê gavê musteqerr musteqirrun Mustaqrirun îsm fail, mustaqerrun îsm mef'ul na îca bi masderê mîmîkî ey zû e kul yanî kullu emrîn zû mustaqerrîn xwediyê qerarê ye, zû îstîqrarîn demek. Yanî ew çaxê ez olan ev ku bi ku bi fethê be yanî dibe masderê mîmî ya ê be masderê mîmî loma loma mudaf Loma loma mudafekî li wê muqeder dike ku zû ya belê. Ew yaxud de deha mudafa muqeder dike, ew zû mewdiî îstîqrarî ne du mudafa muqeder dike, îca ku mudafekî muqedere zû ye, ev musteqirrun musteqerrun îca çi ye îsm mekan e. Îsm mekan e. Ew zeman û îstîqrarî îca îsm zeman e. Tamam. Ve an Caferin, Ebî Cafer. Ve an Ebî Caferin. Ebî Caferin gotiye ew ya misteqirrin. Bi kesril kafî vel cerrî û bi cerrê xwendiye. Kullu emrin müsteqirrin. Awê gavê kullu emrin müsteqirrin atfan ala saatî. Ata bi ser yanî wek çi wek kullu emrin. Ev ne ku müsteqirrin ata bi ser saetê ve kullu emrin ata bi ser saetê ve. Kullu emrin yani iqtarabet saatu ve iqtarabe kullu emrin müstakirri. Kullu emrin müstakir ew jî nêzik biye yani ku emrê çi emrê kıyametê ye. Ey iqtarabet saatu kıyamet nêz biye ve iqtarabe kullu emrin müstakarrin. Her emrê ku müstakirre yestakirru ve yetebeyyenu haluhu ew karar bigire her emir û ew halê wî jî beyan be kulê emrê ku müstakir be ew jî nêzik biye yani ku açık bibe Yani sonu ew sonuca wî bellî bibe ka ew ê çawa be belê. Evet. Tabii ki bana el ilmu indallah. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْاَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. Halk-ı alemi dibe ki وَلَقَدْ جَاءَهُمْ muhakkaki hatiye bibal müşrikê Mekkê ve min el enbai ji xebera ji wan ixbarê ku ji ümmetê berê de ku hatiye serê wan ewan xebera gihîştine ehlê Mekkê di wan xeberê ku mafî di wan xebera dahiye müzdecerun izdicar tê de ye. Yani ku meriv xwe bi wana bibîne jê ibret bisîne xwe ji bêemriyê xaliqê xwe xwe men'e bike xwe men'a xwe bike neke wan nîşanî. İca ew ma fihi müzdecerun ew çi ye ew tiştê ku tê da izdirac heye, indîfa heye, men'e heye ku meriv xwe nexe wê dûrima ku ewan tiştê ku biye ser vê hîlaka wan meriv ji wan tiştê neke nebe ser vê hîlaka meriv ew çi ye ew ya ev e. Hikmetun baligatun hikmetekî ku di son dereca yani balığê di hikmetiyeta xwe de ye. Son derece hikmetiyetê de ye. Fema tuğni nüduru ewan inzarê ku peygamberê ku pê hatine ku wan tirsan ne ji ezabê Xweda ku ew bikine ew ewha bê serê we ewan aneka van nezîra wan ümmeta çi nekiriye û men'a wan ji wê xerabiyê wan nekiriye ev ê müşrikê Mekkê jî bi wana ders û ibret naynin îmanê bi Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam naynin ders ji wan xerabiyê xwe bernadin. Madem ku ew ê dev jê bernedin û ew ê li ser wê xerabiya xwe dewam bikin xelqê alemê ji Resûlê Xweda re dibê kî fetewelle anhum tu i'rada xwe ji wan bike. Yani ehlê îmanê nin îman te tebliğ kir, wezîfeyê xwe kirin ew israrin di çi da di küfra xwe û di mutabi'ê şeytan û hewa nefsa xwe ne. O halde xwe ji wan pişta xwe bide wan, xwe ji wan dûr ke. İca yevme yed'u da'i ila şeyin nukur. Yevme yed'u da'i di wê roja ku ew ê gazî ke gazî kurox ew ê gazî ke ila şeyin nukur. Bi bal tiştekî ku nukure yani qelbê meriv tehemila wî nake meriv nikare wî yaneka tehemil bike û lê yani ku seyra wî bike a ku hatina hewl û şiddeta kıyametê ye a wexta ku ew ê gazî bê kirine yani ku ew ê İsrafîl gazî ke bi bal wî tiştî ve hewlê kıyametê ve a di wê rojê da çiye di wê rojê da ew ê ew bibin ew ê ew ê bêne gazî kirinê. Yani çawa ez olan car dîsa nukrê manayê bêjin. Sade bike ez ewilî viya ji te re bêjim. Yewme zerfê dike zerfê kê derê ez wiya pêştan bikim. Hikmetun baligatun fema tuğ yevme yunadi yevme yed'u da'i. Ah tamam. Yahrucune yuhracune. Bale. Tamam. Yevme yed'u da'i yuhracune. Ew ê derkevin, kîngê ew ê derkevin? Yevme yed'u da'i ila şey'ün. Wexta ku daî gavî ke bi bal tiştekî ku yanî qelb tehemila wî nakin, çav nihêrtina wî jê ditirsin, a di wê rojê de ew ê çi bibin, ew ê derkevin ji qebrê xwe herin bal huzûra Xwedê de. Ez olan, meriv kare wa jî bibêje, Şey'un nukrîn yanî munkerîn fezî'în ku hewlul qiyameti ya. Ehwalul qiyameti. Ha. Yanî ew qas ku tiştekî qorqunc e, tabî yanî îndî ka ew ew daîyê me Hezretî Cibraîl e, Hezretî Mikaîl e, Îsrafîl e. Hezretî Îsrafîl e, çimkî yê ku dinyayê xerab bike pifê xwe ew e. Belê, ka kîjan ji wan e yê bêje. Belê. Xuşşe'an ebsaruhum yanî çavê wan ditirse, yexrucûne minel ecdasî ji qebra derdikevin keennehum ceradun munteşirun wekî kuliyê ku dağilmîş bibin. Emîn be kuliyê dağilmîş bibin. Salkî min dî li Mekkê li dora Mekkê yanî di hudûdê Heremê li dora Mekkê hindirê Mekkê hindirê Mescîdul Heramê na dora Mescîdul Heramê bi van erebê ku temîzlixiyê dikin hene ya bi wan temîzlixiya kuliya dikirin dikirin nedikirin serî bi kuliya re dernedixistin. Belê. Yanî heta mînerî dibû ceradun munteşîrun dibû ka bê çiqa waye çiqa bê kulî çiqas hebin. Ku min viya dî min fam kir kî ku helo ceradun munteşîrun yanî îstîla dikin tu tiştekî jî nayê. Muhtiîne île daî Muhtiîne île daî bi bal daîyê ve ew kin yanî xwe zelîl in, xwe zelîl dikin bi bal daîyê ve. Yeqûlul kafirûne hâzâ sihr hâzâ yewmun asîr Kafir dibêjin ev ya rojekî pir zor î pir zehmet e. Dibê kî weleqed caehum minel enbaî ewan enbaa çi ne? Ewan enbaê ku ewan xeberê ku ji pêxemberê berê ku Quran ji wan re gotiye ewan xebera ev in. Minel Quranil el Mude'i, ew Qurana ku hatiye danîn tê de hatiye danîn jî enba'ul qurunil xaliyetî, enba'ê ummetê pêş da. Ya xwe de minel enba'i enba'il axiretî, xeberê axiretê ku ezabê Xwedê ewa ye, hîsab heye, cennet heye, cehennem heye, sirat heye, mîzan heye, xelasî tune ye, misqalê zerre, Xeyr, şer ew ê heqê wî bê dayînê, bê girtinê, a ji vana dibin sebebê ku meriv bi eqil be, meriv ji xwe ra xwe men'a xwe ji bêemiriya bike. Wema wusîfe ew tiştê ku hatiye wesifkirin ew enba ev in jî, min ezabil kufarî ji ezabê kafira el'iyazû bîllah ku di cehenemê de bedena wan mezin dibe, gewdê wan qirase dibe, cehenem dibê helîm tele, Xweda dibê helîm tele tê, Cehennem dibê helmîn mezîd û îcar gewdê wan mezin dike û dibên qet qet cehennem bê ya Rabbî yeter yeter. Men. Dibê kî minel enbaî ma fîhî di wan ma kî fîhî di wî mayî de heye muzdecerun îzdîracun yanî ku mezderê mîmî ye yaxud de. Îzdîracun yoxsa îzdîcarun? Îzdîcarun. Ha hê rast o. Îzdîcar heye yanî zecir heye. Def heye mene heye xwe jê mene bike heye. Weya mezderê mîmî ew mewdû îsdîcarîn îsûmekan ciyê ku meriv xwe jê zecir bike, men'e bike heye. Wel mana huve ev mafiyî fî nefsî di nefsa xwe de mewdû'ul îsdîcarî we mezinnetun lehu. Ciyê ku meriv zecra xwe bike, men'a xwe bike û ciyê ku zenna ku meriv men'a xwe bike çimkî dehşeta ezabê ku wê kafir oramîşî wî ezabî bibin û di wan ummetê berê ku bela û musîbetê ku xwe hîlakê wan çêbûne û Quran ji wan behsê kiriye û Xwedê Teala di Quranê de min ewha ewha li wan kiriye. Gere ewan enba hebin, gere û tiştê axiretê hebin. Ava nika ciyê ku meriv ciyê zanna ku meriv xwe bi vana men'e bike ji bê emriyê xwe da. Ke qewlî Teala, Lekum fî Resûlîllahî uswetun hesenetun lîmen kâne yercullâhe vel yewmel âxire. Ji we re heye. Di Pêxember aleyhîsselatu wesselam de îqtîdaekî baş. Yanî ku hûn Resûlullah ji xwe re urinek bigirin û li gorî Resûlullah heyata xwe duzenekî bidinêkî, li wî hawayî hûn ê xelas bibin. Ev ya jî demekî evan enba, evan tiştê ku Xwedê Teala di vê Quranê de şandiye, gerek ji hîlakê wan umeta û gerek tiştê ku di behsa ku ew ê di qiyametê de tiştê ku ew ê çêbibe û bê serê însana Xeyrê mislima û tiştê mukafata ku ji ê mislimanan re bê dayînê ev ya nêka çi ye? Di viya de jî îqtîdayekî yanî hem zecrekî hesene heye hem îqtîdayekî hesene heye ji mêminan re. Ey huwe uswetun, uswetun hesenetun yanî huwe xeberê mutrekî mehzûf huwe uswetun hesenetun. Di vira nêka de jî ma fîhî muzdecerun ma fî huwe muzdecerun. Yanî ez wilam. Yanî çawa divê di Resûlullah de uswetun ne wisa? A ev ya jî Lekum kane lekum fi Resûlillahi uswetun hesenet yanî huwe uswetun hesenet. Ê. Kane ez bînim. Lekum ey huwe ey huwe uswet. Yanî uswetun xeberên te kî mezûf huwe ye. Yanî yanî ewka ewka wan benzertiya wan çi ana viya örnek olarak anî? Örnek olarak tiştê ku diya tîne ev ma fîhî muzdecerun seyda. Ev muzdecerun xeberê min te kî mezûk yanî huwe muzdecerun. Yanî dide îfadekirin ku di wê fê de tecrîd heye zolama ne ku yanî ew fê zarfiyetekî tiştekî te de heye. Ew zarfiyet wê de nayê milahezekirina. Di ewê de ye yanî di wir de mubterekî mehzûf e û cumle dibe sîfetê mayê bûya wayî ew ê çêkirana herhalde ji me re bide beyan. Yanî fîhî muzdecerun ne wisa ku di vîya de muzdecer heye yanî eviya bi xwe eviya bi xwe yanî weka tardekî ye ku weka men'ekî ye. Zew înzîcarî ne weya xwe de xwedî înzîcarê mezina înzîcarê ye bûya wê. Ez wilam. Yanî heyata pêxember bi xwe örnek e, ne ku di heyata wî de örnek heye a. Heyata wî bi xwe örnek e a. Ev ya bi xwe jî zecr e. Ev bi xwe jî muzdecer e. Ev ya jî bi xwe zecr e, ne ku tê de zecr heye. Çunkî cehennem bi xwe dibe weka men'ekî, weka tardekî meriv ji guna dide men'kirina. A ew. Tirsa wê dibe engel ku meriv newêre. Tirsa ku meriv têkeve kê ji wê tirsê meriv newêre guna bike. وقرئ مزدجر بقلب التاء الافتعال زايا مزدجر مستجرون تبكي دال دال تبكي زين زيني زيني تام كي زيني تيا زيني زيني تام نعم. حكمة بالغة بدل من ما بدل من ما ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر Ew ma ew ma jî bi çi ye hikmetun balîga. Ne. Ew ala huwe hikmetun. Ya hikmetun xeberên takî mezûk huwe ye. Ne. Ve quri'e bin nasbî halen min ma hikmeten balîgeten. Hikmeten balîgeten de bedel çi va dive hal ji pêş mayê va. Ma huwe muzdecerun bi ew hal û kên wî mayê jî ku hikmeten balîg. Fey qulte în kanet ma mewsûleten îbarê we rast e. Belê. Mewsûleten e. Mewsûfeten nîne, în kanet mewsûfeten. Ya sedawiya yanlış e. În kane ma mewsûleten sa xeza dîke. Sa xeza leke caiz e ji te re ku em tensîbe hikmeten halen. Tu hikmeten têkî hal ji ber mayê de çimkî halê ji merîfê ye tamam tu zorikî tune ye. Fekeyfe te'melû tu çi dikî în kanet mewsûfeten we ewe zahirî zahir jî ku mayê mewsûfe be. Ku cimlê fî huwe mizdecerun yanî fî mizdecerun sîfetê mayê be îca wê gavê hal ji nekîdê re çi dikî jî viya nika? Divê qultu. Ez cewab didim. Men. Texassasaha texassisa vê mayê kiriye mayê muxassas kiriye. Çi wê texassisa wê kiriye? Es-sifetu. Tuxassisuha. Ez olam tuxassisuha nabe. Tuxassisuha. Es-sifet. Texassasa tuxassisuha fek tune aynısı mana yek de tam kiriye. Indî ku texsîsa wê sîfet ku fîhî muzdecerun yanî huwe muzdecerun be û sîfetê mayî be, indî feyahsenu nesbul halî anha hikmeten baligheten mensûb bixwe yane bike hal ji ber ve. Çimkî hal ji ewa re tê yanî ji nekîrê mehd re na ama ji nekîrê mewsûfe re tê. Bele. Fema tuğnî nuzuru. Nefyun ew înkar. Ya mayê nafiye ye we ya xwe de ma îstîfama înkarî ye. Fema tuğnî nuzur. Nuzur wan îxnayê nakin. Fayda wan Ey nake. fe eyu ğinaîn tuğnî nuzuru. Ew ê kîja zengînî ew ê xina bike en nuzuru nuzura ew ê xîna bike. Yanî ku wan xîna nake. Bi vana nika men'e nabe. Yanî vana tu û yarîkî di wan de tesîr nake. Tesîr nake. Madem ku tesîr nake xweda ji pêxember re dibê, fetewelle anhum. Tu jî pişta xwe bide wan, bi wan xwe zêde nete'bîne. Çima? Li'ilmike enne l-inzare la yugnî fîhim. Çimkî tu zanî ku înzar di wan de xenayekî çênake. Yanî ku wan ji kufra wan bide devjêberdanê wan bîne bi bal îmanê ve tişt wisa di wan de çênake. Tesîrekî nade wan, faydekî nade wan. Nusibe yewme yed'u dda'î biyexrucûne. Ev yewme yed'u dda'î mensûbê biyexrucûne. Yexrucûne minel ecdasî ji qebra derdikevin yewme yed'u dda'î. Di roja ku Îsrafîl pifkê sûrê. Ew îdmar û uskur. Îdmara uskur dira miqedere. Ev yewme yed'u dda'î yanî uzkur yewme yed'u dda'î. We quriye hatiye xwendin bi îsqat diliye ed-da'î yanî hinka bi yê xwendiye hinka bê yê xwendiye. Çima jî bi îsqata ye îktîfaan bil kesretî enha. Kesre heye îndî îcabî yayê nake. Wedda'î bi yayê ca tê xwendinê. Na, estagfirullah. Wedda'î ê ku gazî dike yewme yed'u da'î ê ku gazî dike dibê rabin ji qebrê xwe viya kî ye? Îsrafîl aleyhîsselam e. Ew Cibrîl aleyhîsselam ama îlk defa ku îxtîlafa ku nafixê sûrê Cibraîl be îlk defa ya dê kîtabê de min dîye başka min nedîye çîkî kîtab. Ke qewlî yewme yunadîl munadî eva el munadîyû ye îktîfaen bil kesretî ya çi ye? Mele. Ve yewme yed'u da'î îlâ şey'in nukur gazî dike bal şeyekî munker va yanî ku qelb wî tehemil nakin. Şey'in nukurîn munkerîn fazî'in tiştekî qorqunc e. Yanî tehemila wî nayê kirinê. Yanî mesder ev re nukrîn mesder bi mana îsm mef'ûl e ne wisa? Munker belê. Tunkiruhun nufûsû nefs înkara wî dikin yanî tehemila wî nakin. Jê xweşnamîş nabin yan jê an belê. Bîmîtlî nufûs tiştekî ewa nedîtiye. Muahede pê nekiriye, alişmiş tiştî ewa nebîye. Wehewe ew tiştê ku nefs jê re xerîb e û qorqunç tê û jê re alişmişê wî nebîye ew çi ye? Hewlu yewmil qiyametî, dehşeta roja qiyametê ye. We quriye nukurînîne nukurîn bi texfîfî. Û îla şeyîn nukîre jî hatiye xwendinê, bi mana unkîre hatiye îkar. Xaşî'en ebsaruhum, ev xaşî'en halun minel yexrucûne minel ecdasî ku divê halun minel xaricîne. Ama fi'lun lil îbsarî yanî halê cariyê ela xeyrî menhîye lehu ye. Xaşî'îne, xaşî'en Ewanê ku derdikevin xaşi'in ew ne nefsa wan xaşi'e ebsaruhum ebsarê wan xaşi'e. Ji qebîla Zeydun mueddebin xuddamuhu xizmetçiyê wî edebli ye ne ku Zeyd mueddeb hatiye edebkirinê xizmetçiyê wî. Fi'lun li ebsarihim. Ve zukire. İca müzekker atîne xaşi'an ebsar cem'e xaşi'an müzekkere kema tekulu yakşa'u ebsaruhum tu dibêjî. Yani tu bijî müzekker tînî yakşa'u ebsaruhum xaşi'an ebsaruhum çawa ki yakşa'u ebsaruhum müzekkere xaşi'an ebsaruhum jî yani ku isnada bi faali ew wî faali wî me'nesê heqîqî niye isnada bi balê va bi باسم فعل مذكر ويا بفعل مذكر. وقرئ أواجه خندن خاشعة أبصارهم على تخشع أبصارهم يعني. يعني كيجا إضافة ببال شوا إسناد ببال فعل الجمعة بمعنى خشعا أو يجي جا خشعا على يخشعن أبصارهم. يعني أو يا لسر تاويلا يخشعن أبصارهم. يعني تاويلا كده تاويلا جمع مؤنثة ويأخذ نا أو تاويلا وإذا نونا خفيفة يخشعن أبصارهم. وهي لغة من يقول إذا وقتك يخشعن أبصارهم. هم أبصارهم هم نون فعل هم يخشعن فعل بها أبيج قبيلة أكلوني البراغيش يعني واو فعل البراغيش بدل ويا البراغيش مثل أكلوني فخبر. ويأخذ واو علامة فعل جمع واو حرفين. البراغيش فعل. وهم من يقول كنا طيون لغة طيان عربة. يعني دبر دا خوش عن نونا جمعية هي وأبصاروش فاعل هاتية دجاراتية. دفع. تمام. ويجوز أن يكون في خشعان ضميرهم ضميرهم أم ذكر جمع مذكر. يعني ضمير هم ترى مستتر بس يجي خشعان أوكي يعني جمع. وتقع أبصارهم. شو شو بازونا؟ أه؟ شو چلمه؟ يخرجون أوانا دد كمن حالو كونيوان يخشع هم أوانا خشع أو كينا يعني أبصارهم. بدل بشون وكي بدل الأوكا بدل البعض يعني. بدل البعض يعني. وقرئ أواجد قراءة داية وشعون أبصارهم على الابتداء والخبري. أبصارهم مبتدأ خشعون خبري. ومحل الجملة خشعون أبصارهم النصب على الحال أو جملة حالة كقولي وكقول الشاعري وجدته خاصراه الجود والكرم. خاصراه نين يا ظلام آمن حاضراه يوم حاضراه تمام. دوقي بلكي خاصراه كيد كيلكي بلي. جئت الذي كنت أرجو فضلا علي. از هاتم باوی ملکی که امید دکر من فضل داین آوی من امید وجدته من ویدیکی حاضراه هر دو حاضری وی الجود والکرم. یک جه جامری بو یک جه قنجیتی بو. اما دبران کاداجی اوای خشعن أبصارهم وعلى الابتداء والخبر خاصره. يعني جاركي أليفة يا زلام جاركي أليفة يا والجود والكرم يدفع على هاتنا. شو أقول الجود والكرم بك فاعل يعني بك فاعل وخاصره أليف بك فاعل ويأخذ الجود والكرم بك مبتدا خاصره بك خبر. وخشوع الأبصار كدبي خش عن أبصار وشعبه وانطرشات شيء كناية عن الذلة والانخلال. كناية يعني عفوا أزوان دقيقي شو أنا معنى كده؟ يعني وجدت حاضره الجود والكرم شو معنى كده؟ وجدته موجودي ويبوما يعني تمام إعرابه إعراب حاضرة وهل حاضري وي الجود والكرم. يعني الجود والكرم بتكاربتي بدل أليفة وتكاربتي فعل وأليف تبكي حرف وتكاريجي بكي الجود والكرم وتبكي مبتدا حاضرة وبكي خبري وي. Cimlê wî têkî çi cimlê têkî hal ji pêş çi ba hal ji pêş mef'ûlê wecedtuhu ba. Dibê hadirehu mubtedeun welcudu welkeremu mubtedeun ve xeberun ve mehalul cümleti nesbun alel hali. Çawa çê dibe? Na sîda welcudu welkeremu mubtedeun ve xeberun olmaz kî. Welcudu welkeremu her du esla bi ser hev. Her du li ser hev. Mubteda xasîrahu xeber ve ya xasîrahu elîf fail elcudu welkeremu bedel. Çawa wisa çê dibe? Ew tîbî çawa wisa dibêje? Çida ekelûnî baraxîsû çawa ye? Erê tîbî yê binî re ez tîbî li binî dibêje ca û çi dibêje tam min fehm nekira. Kîja qala sahîbi teqrîbî? Na na ew şiirê dewama şiirê no. Dewama şiirê divê kî el beyt ka dewama şiirê li ku de ye? Ha we hadirahu mubtedaun wel cudu wel keremu mubtedaun we xeberun. Bela deqekî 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 eweluhu enya divê kî قال صاحب التقريب وفيه نظر لأنه لا حاجة إلى البناء يعني جواز جاء رجل قعود غلمانه يريد ما قاله بالبقاء جاز أن يعمل الجمع لأنه مكثر جمع مكسر عمل بك يعني كشي ويقابي حاضره مبتدأ والجود والكرم مبتدأ وخبر ومحل الجملة نصب على الحال. هذه برشا ناخذ نفسه. Yani çaş mı? Ancak tiştê eger ji qebîla tabii eger li gorî Ebu'l-Beqa dibêje ama esas tiştê ku ji Mexşerî dibêje ku dibêje qebîla Ekelûnî li Baraxîsû hewê ku me çêkir. Tiştê ku ev ya dibêje ev ya li gorî îhtiraza ew ku çê dike Ebu'l-Beqa çê dike. Ebu'l-Beqa çawa kiriye dibe ki dibekî ku filan ji qebîla çê Qu'udun gilmanuhu Qu'udun gilmanuhu Qu'udun cem mükeser be gilmanuhu faali qu'udunê be. İca ev jî hadirahu el cudu vel keremu yani el cudu vel keremu mubteda û mubteda bin herdu hadirahu xeber. Ve ya hadirahu kuya ve çi Tamam hoş ibareki hoş nîne. Efendim şey. Seyda qey tu hema bêjî tu bêjî ew mübtedayina di doya zêde ye yanlış hatiye kirin nabe qey hema. Mesela şu servit bêjî men zêde ya. Çok da şey ya. Yani bu ibare yanlış ya. Ya vay nabe. Valla ew nexweş e derda bele. وحاضره مبتدا والجود والكرم خبره. Hoş. وياخذ الجود والكرم مبتدا حاضره خبر. اوصل بجم يعني قرأ وضعي. Tamam. Kerem. ایجاد به جاءوا كايجا هجات كربو. لأن ذلة الذليل وعزة العزيز تظهران وخشوع الأبصار أظن وهاتي وذا وخشوع الأبصار كناية عن الذل والانخداع. والانخذال. كناية الزلبونية وانخذالي يعني بياضمي. Tamam. تاج يردمه وناك ذليل رزيد. Tamam. لأن ذلة الذليل زليبون إنسان الذليل وعزة العزيز تظهران يكون بيخش عن أبصارهم. كما قلت تعب التسن قيمة نفسهم خش التسن كما قلت تعب چونكي ذلة ذليل عزة عزيزي ظهرت بنت شعبهم. وقرئ وجهت يخرجون يخرجون من الأجداث. من الأجداث يعني من القبور. كأنهم جراد منتشر. الجراد مثل في الكسرة والتمويج والتموج. يعني كده وكي جرادانا يعني أساس نكو وساق قوديوان ورق دبا چوچك دبا فلان دبا يعني پر. وكي اوي وكي كليانا ده پربوني دا والتموج دا يعني كو بيل بيل مصادر بيني. يقال في الجوش الكثير الماء يجي بعضه في بعض هنك هنك ضربات شنو شنو تين تبين شد بي جاو كالجراد والله وانا هاتم كلية لا. Ve keddeba munteşirun fî kullî mekanîn li ketretî wekî deban e. Deba yanî ewan kulî çûçikê ku hê baskê wan hatine. Ew wekî wan in min di her cî de hema dinê dinêrî hene. Pir in. Muhtiîne île daî musriîne ecelet dikin. Maddin a'naquhum îleyhî sikê xwe dirêj dikin bi bal daîyê ve. Muhtiîne ve qîle nazirîne îleyhî li daîyê mêze dikin. La yuqlaûne bi absarîhîm bi çavê xwe la yuqlaûne nayêne qel'kirinê. Yanî naniqînin, qet çavê xwe jê naniqînin a. Jê nayê birandinê. Çavê wan daîm lê ye. Qale şaîr gotiye, Te'ebbedenî Nemîr ibn Se'din ve qed ara ve Nimr ibn Se'din lî mutî'un ve muhti'un. Te'ebbedenî Nimr ibn Se'din. Te'ebbedenî yanî ku qebûla îbadeta ji min re îbadeta ji min re kiriye Nemrê kurê Se'd we qed ara ez jî dibînim ku yanî wekî ku ji min re wekî kolekî ye xwe qebûl koletiya ku ji min re bike kole qebûl kiriye. We Nimr ibn Se'din Ez wina yanî ew koletiyê ji min dike ya min kiriye kolê xwe? Te'ebbedenî. Failê wê kî ye? Nimr. Yanî ittexezenî Nimrun. Ha. Yanî Nemr qebûla koletiya ji min re kiriye, ku bibe kole ji min re qebûl kiriye. Na, na. Ez wina. Te'ebbedenî min kiriye ebd lo, Nemr ibn Se'îd failê te'ebbedenî ye. Yanî ittexezenî Nemrun. Etam wî kî ji xwe re wî min ji xwe re kiriye ebd. Ah. Yanî qebûla ebdîtiya min ji xwe re kiriye. Min gerandî ebd. Ara ez jî dibînim. Ve Nemru bnu Se'dîn lî te'ebbedenî Nemrun Nemru bnu Se'dîn. Ve Nemru bnu Se'dîn ve Nemru bnu Se'dîn lî mutî'un ve muhtî'un. Ji min re mutî'e û li min dinêre. Na li min weqed era Seyda li min dinêre nîne weqed era di halê ku ez dibînim. Yanî ez dibînim ku vay min kiriye kolê xwe. Û we nem di halê ku we Nemr ibn Se'dîn lî mutî'un we mutî'un. Ew berê di emrê min de bû, di emrê min de baz dida. Ana min re bûye ku wî min kiriye kole. He? Mutî'un bi mana nazîrun e. Ve qîle nazirîne la yuqle'ûne fî ebsarîhim. Belê, yanî ez olam li binî binêre, yanî ittexezenî Nemr ibn Se'dîn ebden we kane qeble hâzâ mutî'en lî we nazîren îleyh. Nemr ibn Se'dîn ittexezenî ebden we kane qeble hâzâ mutî'en lî we nazîren îleyh. Berê mutî'ê bû li min dinêrt, ana îca bûye efendiyê min. Aha, belê. Ava di vir de jî yanî mutî'în e. Mutî'în e. Mutî'un bi mana nazîrun e. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Wa.